Фазиль Абдул-иԥа ари иаабо асахьаҿы Москва дыҟоуп. Аҭыхымҭа ҟаҵоуп 70 шықәса анҵәамҭазы. Егьи асахьаҿы иҭаацәа рыгәҭа дгылоуп. Иԥҳа, иҷкәын, иԥшәма ԥҳәыс рфотосахьа еицҭырххьан 96 шықәсазы. Фазиль Аԥсны дыҟоуп ҳәа зҵаҩу аҭыхымҭа ҳтәылаҿы ишыҟаҵо арҵабыргуеит ишьҭахь иаарԥшу амхҭагалара. Араҟа иара дқәыԥшуп. Шәылаԥш иҵашәо аусумҭақәа рахьынтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны ахәаԥшҩы иахь ицәырго. Урҭ иреиуоуп абри ижәбо асахьа. Иара аԥҵан 2013 шықәсазы. Иаҵаҩуп аҳәынҭқарратә премиа «Анашьара ашьҭахь» ҳәа. Усҟан ари аҭыхымҭа ҟазҵаз ихахьгьы изаагомызт иахьа иара иусумҭа ацәыргақәҵатә зал аҟны хадара аулоит ҳәа. Арҭ асахьақәа зегьы ахәаԥшҩы иахь ицәыргоуп аҭаацәаратә архив аҟынтә. Иара убас апоет иҩызцәа ирымаз аҭыхымҭақәа алоуп. Зынӡа араҟа изгоуп 50 фотосахьа. Ажәакала, ацәыргақәҵа ахьӡ ишаҳәо еиԥш, иаарԥшуп Фазиль Абдул-иԥа икәша-мыкәша имҩаԥысуаз. Иааикәыршан иҟаз ауаа, иара иҩызцәа, иара идунеихәаԥшышьа ицеиҩызшоз ауаа зегьы араҟа иарбоуп, аҩбатәи азал аҿгьы даара ибзианы иаарԥшны ицәыргоуп. Сгәы иаанагоит, Искандер иҩымҭақәа аинтерес змоу абра иаҭаауа зегьы иара даҽа ганкахьалагьы рхазы даадыртып ҳәа. Сынтәатәи ахәбатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль «Ауаҩы игыларҭа» адокументалтә хырхарҭа аманы иҟаҵоуп. Ҵыԥх мамзаргьы ҵыԥхцәа афестиваль аҿы иаҳа иӡырыргоз апоет иҩымҭақәа ракәызҭгьы, сынтәа хадара ауеит Фазиль Искандер идокументалистика. Арҭ аҭыхымҭақәагьы уи ауп иаадырԥшуа. Фазиль убрыс ихәҭан, ишихәҭаз еиԥш иҟаҵоуп. Ииҳәозгьы иашан, ииуазгьы иашан, абас дыҟан. Ҳа ҳзын дахьӡырҳәагоуп, ҿырԥшыгоуп, дааӡагоуп. Аҟазара аганахьала уҳәозар, аԥсуа культура аҟны символк даҩызоуп. Ас еизганы иҳамбаӡацызт, аха ус хаҭа-хаҭала иаҳбахьан. Иахьа абри аҩыза абас иахьаҳбаз агәахәара ҳнаҭеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит еиҿызкааз. Афотосахьақәа рахьтә иҟан ахәаԥшцәа иалыркаауазгьы. Фазиль Искандер, Мушьни Лашәриа, Ҳақыбеи Қырсаиа ахьеидгылоу аҭыхымҭа. Уи аҽны Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы ҩба-хԥа фотосахьа еицҭыхын. Мушьни Таиа-иԥа иахьагьы ибзианы игәалашәоит усҟан Фазили иареи реиқәшәара, уи иахылҿиааз алаф. Ацҳа Ҟаԥшь ҳәа изҿу аҟынтәи арахь ақалақь ахь дааиуан. Ԥсыӡ дукгьы икын иара. Убри аԥсыӡ шикыз иареи сареи ҳсахьагьы ыҟоуп. Идеизалеит, сгәалашәо, иабоук егьи ҳәа иџьаршьеит. Абна ишыскыз егьи лафқәак иҳәеит егьи. Са слымҳа рҭахәыҭхәыҭит, абна иаасхәоит уара ҳәа. Са исымоуп уи аԥсыӡ ахьику, асахьа ауп. Икьыԥхьуп егьи убри. Убра Иван Папасқьыр дҳақәшәеит. Нас ас амомент анызба, сара саԥшьгара акәын, уа ҳаҽҭаҳхит. Фазиль Искандер акыр шықәса Урыстәыла дшынхозгьы, иӡаӡомызт иара дшаԥснытәыз. Уимоу дахыҽхәон, бзиа ибон Аԥсни аԥсуааи. 90 шықәса ихыҵуа иахьа дзызгәдуз ижәлар рыгәҭа дрылагылазҭгьы, ихьӡала еиҿыркааз ари ацәыргақәҵа даараӡа игәы иахәарын ҳәарада. Звёздную оглядывая реку, неужели нет ничего? Отрекаюсь, будут вечно трусы взорами глотать пустую синь. Отрекаюсь, Господи Иисусе. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.